samkelekile lesi sigaba sokuqala senkonzo yethu yothuphu samkelekile siyabulela banizile asifilishe ekhulu kodwa ke sinesaziso from the diocese oko kweziveli zintathu isenzisaziso from ubishop abanye abantu ke mhlawumbe might not know sinaye usisi Mtshakazi urector wethu as we know besimane si-announcer utshatile Monday unguMrs Antoni izolo ikhaya lakhe lusile kwa efamily ekhayeni lakhe emzini wakhe wabithiwa igama kodwa ngusisi ingabi ngathi kuthiwa uthuse izinja hayi abethusanga izinja ebephume ngelokho emhlophe ngomvulo izolo ikhaya lakhe lamsemzini akhe wenza iti bamthi igama ngusibusiso yiyo le nto ngoku sesibona eneqhiya apha entloko masikhwabeni senzela because ikhaya xa nijongile zibi ngoodade wababa bashekile ke bona abadala abantu bakhulile ebebemseyizolo samkeleka kakuhle kodwa ke sisatsho ukuthi siseza kumsa ngokwesintu kodwa lowona isigaba sesigqithile enkosini. Isifundo incwadi yomprofethi u-Isaya chapter 58 siqalela kwivesi yokuqala sokuma kwivesi yeshumi nambili. Isifundo Isaiah chapter 58 from verse 1 to verse 12. Danduluka ugomboloze ungathandabuzi, khwaza umemeze njengexilongo, thetha uzikhombe izikreko zabantu bam. Indlu kaYakobi ibonise izono zayo, kaloku bona bafunana nam imihla le.
ngathi bayazithanda iindlela zam. Sebengathi basisizwe esindithobelayo, ngathi babambelele kwizimiso zoThixo wabo. Bathi mabandinike umthetho onguwo ngokwabantu abangalangazeleli uThixo wabo. Ngabeva bekhalaza besithi, sibangazila awusikhathaleli. Kudala sisibhuqa-bhuqa ngentobeko, kodwa wena ngathi awusiboni. Kanti ke yena undikhoyo uthi, ewe, ngenene ninayo imihla yokuzila, kodwa ikwayimihla yokuzenzela unothanda. Ngayo nisuka nixhaphaze abasebenzi. Ngomhla wokuzila iba sisiphithiphithi semfazwe. Nisuka nibethane ninqindane ngolunya. Namhla ke olo zilo lwenu lilize. Ilizwi lenu alinakuviwa phezulu. Kakade nithi lolu zilo lufunwa ndim. Usuku nje lokuba umntu aziqobe, ufike nithe tyekintloko ngathi ingcongolo, nide nilale eluthuthwini ngamasaka. Ningathi ukuzila ke oko eso simanga. Lungandikholisa njani ke into enjalo? Naku okona kuzila ndikufunayo. Zikhululeni imbophelelo zengcinezelo. Niwanyenyise amatyathanga edyokwe. Bakhulule bonke abacinezelwa. Niyakhule idyokwe yengcinezelo. Kananjalo yabelanani nabo abalambileyo. Amahlwempu embacu niwafake ezindlwini. Abo badlakazelayo bapheni impahla. Yekani kusuka nifulathele amaweni. Nam ke ndotsho ndiyenze mhlophe indlela yenu. Nezifo zenu ndozinyanga ngokukhawuleza. Ewe, impumelelo yakho iyakukhokela bungangamsha bukandikhoyo bukuphahle ngenxa zonke. Nothi ke nakuzibika sabele undikhoyo. Nothi nakukhala athi ndimlo. Ukuba nithe nahlukana nengcinezelo, nayeka ukutyityimbisela abanye umnwe, nahlukana nokuyila nokuthetha impohlakalo. Ewe, xa nithe nababela abalambileyo, ukuba nithe nabathuthuzela abaqhwalekileyo, notsho nibe zizabane ezigxotha ubumnyama. Ngenene yotsho ibe ngumhlophe indlela yenu. Undikhoyo ke wonikhokela njalo njalo. Anibonelele naxa senisenkqantusini. Uyakunomeleza nihlale niphile qete. Nodlamka ngokomyezo onkcenkceshelwayo. Nofana nomthombo mpompoza ungaze utshe. Abanye benu bayakuwakha amabhodlo akudala. Iziseko zamandulo ziyakuvuswa. Kothiwa ningabaphi beendonga ezimileyo, abavusi bezitalato ukuze kumiwe kuzo. Liveni ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini kwincwadana yesibini kwabaseKorinte, isahluko sesihlanu. Siqale kuverse 20. Incwadana yesibini kwabaseKorinte, isahluko sesihlanu. Siqale kwisahlukwana sama-20. Phantsi kwesihloko esithi udaba loxolelaniso. Sizizigidimi ke ngoko ngenxa kaKristu, ngokungathi uThixo uniyala ngathi. Siyanikhunga ngenxa kaKristu. Manixolelwanise naye uThixo, kuba lo ungazani nasono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze thina sibe bubulungisa bukaThixo kuye. Isahluko sesithandathu. Sisebenzisana naye nje ke
Siyaniyala ukuba ubabalo lukaThixo ningafumani nilwamkele, kuba uthi, ndakuva ngexesha elamkelekileyo, ndakusiza ngomhla wosindiso. Yabonani, lingoku ixesha elamkeleke kakuhle. Yabonani, ungoku umhla wosindiso. Kungabikho namnye esimmisela isikhubekiso, nokuba kukuphi na umcimbi, ukuze ulungiselelo lwethu lungabi nakubekwa bala. Sisuka sithi emicimbini yonke, siziqondakalise kwabalungiseleli bakaThixo, ngokunyamezela okukhulu, sisezimbandezelweni, sisezingxakekeni, sisezingxinanweni, sinemivumbo, sisezintolongweni, siseziphithithini, sibulaleka singalali, sizila ukudla, sinobunyulu, sinokwazi, sinokuzeka kade umsindo, sinobubele, sinomoya oyingcwele, sinothando olungahananisiyo, sinelizwi lenyaniso, sinamandla kaThixo, sineentonga zobulungisa zasekunene nezasekhohlo, sikuzuko nakwintswelambeko, sikudumo olubi nakudumo oluhle, ngathi singabalahlekisi, ukanti singabenyaniso, ngathi singabangaziwayo, ukanti singabaziwayo, ngathi singabafileyo, naku sisidla ubomi, ngathi singababethwayo, singabulawa noko, ngathi sibuhlungu, ukanti singabahlala bevuya, ngathi singamahlwempu, ukanti singabatyebisa abaninzi ke, ngathi singabangenganto, ukanti singabahlala benezinto zonke. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli ngokubhalwe nguMateyu ongcwele, isahluko sesithandathu, siqalela kwisahlukwana sokuqala siyokuma kwesesithandathu, sitsibe siye kwisahluko seshumi elinesithandathu. Makuzukiswe uKristu umsindisi wethu. Lumkani okulungileyo enikwenzayo, ningakwenzi phambi kwabantu ngenjongo yokuba banibone. Nakwenjenjalo aninamvuzo kuyihlo osezulwini. Ke ngoko xa sukuba usipha ihlwempu, uze ungemi phezu kwendlu umemeze, njengokuba besenjenjalo abahanahanisi ezindlwini zesikhungo nasezitalatweni, ukuze banconywe ngabantu. Inene sebewufumene umvuzo wabo. Ke wena xa sukuba usipha ihlwempu, masingakwazi isandla sakho sasekhohlo okwenziwa sisandla sakho sasekunene, ukuze ke izinwe zakho zingabonwa ngabantu. Ze ke uyihlo obona okwenzeka emfihlakeni akuvuze yena ekuhleni. Xa uthandazayo, uze ungabi njengabahanahanisi, bona bathanda ukuthandaza bemi ezindlwini zesikhungo nasezikoneni zezitalato ngenjongo yokuba babonwe ngabantu. Inene sebewufincile umvuzo wabo. Ke wena xa uthandazayo, ngena egumbini lakho, uluvale ucango, uthandaze kuyihlo ongabonwayo. Ke uyihlo yena obona okwenzeka emfihlekweni wokuvuza. Xa nizila ukutya, ze ningabi njengabo bazenzisayo, abazifanisa nabahluphekileyo.
Kaloku babenza bubi ubuso babo ukuze babonwe ngabantu ukuba bazilile. Inene sebewufumene umvuzo wabo. Ke wena xa uzilayo uzungayeki ukuthambisa intloko yakho nokuhlamba ubuso bakho. Kothi ke ukuzila kwakho kungabonakali ebantwini, koko kubonakale kuyihlo ongabonwayo, aze yena uyihlo obona okwenzeka emfihlekweni akuvuze. Ze ningaziqwebeli ubutyebi emhlabeni, apho konakalisa inundu nomhlwa, nalapho amasela aqhekezayo ebe. Koko ziqwebeleni ubutyebi ezulwini, apho ungabonakalisi inundu namhlwa, nalapho amasela angaqhekeziyo ebe. Kaloku apho bukhoyo ubutyebi benu, yoba lapho nentliziyo yenu. Yivangeli kaKristu le. Egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Amen. Mandithabatheke elithuba ndibulise ubefundisi bonke. Ndiyabulisa ngokukhethekileyo kumfundisi uSiki onguRector waseBerlin eSt Catherine. Ndiyabulisa kwii-lay ministers, chief lay minister umama uKona. Ndiyabulisa kwii-generals nakubantu bonke bethuna abakhoyo nabasindwendweleyo namhlanje. Ndibulisa kumagosa egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Zininzi ke izinto eziqulethwe yile mini. Mhlawumbi omnye umntu uyabuza uba sitheni singaqalanga endaweni ethile mfundisi uMkhize. Phakathi kwezi nkonzo zimbini esinazo namhlanje, leya namhlanje kusasa inkonzo kuzawusikelelwa uthuthu. Kodwa xa sifika kwinkonzo yangokuhlwa, uthuthu luzabe selusikelele. Ngoku ezinye zezinto ezingenzekanga kule nkonzo yakusasa ziza kwenzeka kwinkonzo yangokuhlwa, nezinto ezingenzekanga kwinkonzo yangokuhlwa ziyenzeka kule inkonzo esikuyo. Ndicinga into yoba siyavana kule ndawo. Namhlanje ke ndivuka phakathi kwezinto ezininzi endizicingayo ukuba singangena kanjani kanene kule inzila ka-2023 kuba ke nyaka nonyaka mfundisi ubham kuyangenwa kwezi nkonzo. Ingabe namhlanje kwezi nkonzo ezimbini uThixo asivulele zona simelwe kukushumayela? Uba simelwe kukushumayela, into elapha engqondweni yam nasentliziyweni yam yintoni le nto siyishumayelayo? Ngoba kukho umahluko phakathi kokushumayela nokufundiswa. Xa ushunyayezwa usengangayenzi le nto uyishunyayenzwayo. Kodwa xa ufundiswa awunalo ithuba lokuba uzijustifaye ngomso uthi bendingafundiswanga. Mhlawumbi amaxesha amaninzi singena kwinzila ngentshumayelo, yile nto isibangela uba singayazi uba singene entweni. Kodwa namhlanje ndirhalela kule mizuzu mihlanu endiza kuyima kule ndawo khe sibonisane ukuba yintoni inkonzo yenzila. Selichaziwe kakhulu ke umama uThula esifundela apha ngokuzolileyo kwesi sifundo ncakasana sesibini, njengoba ebesesiqalele umama uCotho, yaphuhla kwesi sesibini yathi umelwe kukuthi xa uzila, umele kukungathi xa uzilile. Le nto ke ngoku ifuna sehlule into yoba le 40 days esizawuqanqatha sisithi Nkosi asenzanga kakuhle, sicela usenzise kakuhle. Ingaba
xa ndisenza into ethile ndisabamba inzilana. Enye yezinto eyaphakama emoyeni wam kukuthi xa ndijonga ihistory yeLent ncakasana olusuku lwenkonzo yothuthu, ithi abantu bakudala kwibandla lokuqala yayingabantu abathi mfundisi ubham xa beyile enkonzweni bengekakhanyiselwa, xa bephuma babuyele ezintselweni zabo, xa bephuma babuyele ezintweni zabo ezingamkholisiyo uThixo, until kwafika ixesha apho izwi likaThixo lithethwa ngokucacileyo. Bathi ke ngoku abantu, tyhini sihambe umgama omde sicinga uThixo siyamazi. Bathi ke ngoku makhe kube khona ixesha lokuba siyokulila sizijule ijacu kuThixo, siyokuzandlala. Athi omnye umculi olumkileyo, ndizixela kuwe Nkosi zonke iinkohlakalo zam neziphoso zam. Ngoba bafumanisa into yoba ngelaa xesha amaxesha amaninzi iziphoso zabo babezixela emntwini, mfundisi umkhiva, zazingahlanjululwa. Up until bazithathela isigqibo ukuba hayi mani, le ndaba ayinondaba yomntu nomntu, kodwa yindaba yomntu noThixo. Yile nto kufuneka ungevi kabuhlungu xa uthe waphazama, noba abantu bakubonile, wena buyela kuThixo wokuxolela futhi akuhlambe zonke izono zakho. Uzuthi ke ngoku, Nkosi ndicela undihlambulule, undihlambe ndibe mhlophe njengeyisope, futhi ude uthi ndandiya kuhlambuluka. Ngoku siqala olu hambo. Uyabona ke uba besilibandla lokuqala ndimane ndiyithetha le nto apha enkonzweni, ndimcela futhi uThixo uba side sifikelele ekuyenzeni practical. Babethatha abantu be-early church zonke izinto athi umntu ndiza kuzizila kulena ilenti silikhaya nalapha ekhaya, ndiyokuzinikela enkonzweni phambi kwababingeleli, ukuze ababingeleli bakhangele kwisosayeti abantu abangamahlwempu banikezwe zona. Yile nto kude kukhutshwe kweli xesha langoku ne-land envelope. Laa land envelope sithi thina xa siyichaza, hayi imali kamfundisi, ayiyomali kamfundisi bazalwaneleyo, kodwa ngumnikelo owunikelela into okubana ngabana emveni kweli xesha lonke umpriste wenu eprezentiwe nguThixo naye zincamile, ngoba yena kanayo i-obligation yokungabi kwenkonzweni kwezi nkonzo zelenti nangaliphini ixesha, ze kuzowuthi emveni koko lithi bandla siyabulela. Qha sisike sithi hayi imali kamfundisi, yile nto kulula nento yobana ngabana ungafaki i-R5 mfundisi ubhabo ubuyathanda. Ngoku sengase kule nkonzo yenzila esingathi kuba laa mnikelo ungulaa mnikelo uthi ngeli xesha ndizilile, xa ndibheke edolophini uba uzawuzila inyama ekhaya, le mali yenyama yile ifakwa kulaa envelope. Ukuba ke inyama ekhaya uyithenga nge-R10, yi-R10 luzayifaka kulaa envelope. Kodwa eyona nto ibalulekileyo ngaphezu kwezi zinto zonke kukujonga amahlwempu phaa ekuhlaleni. Lixesha ngoku lokungena ewodropini, lokwenza i-spring cleaning ekhaya, uthathe yonke le ingasakulinganiyo, nothi amadlakadlaka, ngoba nawe idlakadlaka ulithatha ulise emgqomeni. Lixesha lokuba zonke zizincinci kuwe, okanye uba uhlile weyithini ungathi hayi ndisezawuphinda ndityebe, uthathe zona zonke futhi uthi
uzihlambile, uzinike ixesha uziayine okanye ucela umntu akuayinele. Uthi xa uyowunikela ngazo, unikele futhi uxhwayitile, aze uThixo semfihlakalweni akuvuze wena ekuhleni. Bazalwane, kaloku xa thina sisipha itsho apha, uThixo uphinda abuyisele akuphe ngokuphindaphindeneyo. Ngoku singena ke ngoku kule nkonzo yenzila esifundiswe ngazo apha. Uthi kwesi sifundo sesibini siyazi kaloku uba xa ithe yachithwa le ndlu yalapha emhlabeni, thina sinesakhiwo esingakhiwanga ngazandla zamntu. Uzawufika kanjani ke ngoku kwesi sakhiwo singakhiwanga ngazandla zamntu, ungahlelanga kakuhle kuThixo kwaye ungabahlelisanga kakuhle abanye abantu bakaThixo? Ngoku ifuna le nto ngeli xesha umntu nomntu azigocagoce, azikhangele intliziyo yakhe ukuba indawoni kunye noThixo. Ngoba ngoko ke njengabo babesebenzisana noThixo, siyanibongoza ukuba ningathi kanti ubabalo lukaThixo nilwamkelele ilize. Ngathi kanti sizowugadarisha apha, kanti ukuhlanganisana kwethu apha akuyomzuzu kuThixo. Kodwa makuthi ukuhlanganisana kwethu uthi ubuphuma ucaphukile ekhaya, mfundisi uSiki, kodwa xa ufika esibingelelweni sikaThixo uthi, Nkosi, dala ngaphakathi kwami inhliziyo ehlambulukileyo. Ungawususi umoya wakho oyingcwele enhliziyweni yam, kuba eyona nto siyiquneleyo kukuba singaгадарisheli ilize. Uthi uYesu kwenye indawo, xa ababini nabathathu behlangene egameni lam, mna nditheni? Ndingowenani phakathi kwabo. Ithi loo nto xa ungagadarishanga endaweni enoThixo, so you are exposed ngoba uThixo akakho kuloo ndawo. And uThixo akahlali caweni, uThixo uhlala emakhaya, uThixo uhlala emsebenzini, uThixo uhlala kulaa ntlanganisela yabantu mhlawumbi ekuthiwa ekuhlaleni thina siritayarishile, ngoku masikhe sidibane ke silime igadi. uThixo uhlala phaa. So ukubana ngabana incoko yethu, izenzo zethu kulaa ntlanganisela esihleli kuyo uThixo simhlanganisele ilize, iyawufanele inhliziyo yethu ibulaleke. Kodwa namhlanje xa siqala olu hambo lwaqalwa yiNkosi uYesu, udathi kuSathana kwesasifundo sokuqala xa emhenda embonisa zonke izinto ezintle ezilapha emhlabeni, athi kwakuSathana uThixo, wothanda iNkosi uThixo wakho wena ngenhliziyo yakho yonke futhi ngobumntu, akaphili ngasonka sodwa. Ayisosonka sodwa into esenza into yobana ngabana ukwazi ukuhlaziyeka emandleni. Kodwa nobabalo lukaThixo adathi umntu awusemhle mamuliya, uthi wena ndenziwa lobabalo lukaThixo. Unyanisile ubabalo lukaThixo luyamenza umntu abe mhle. Uthi ungenazinto zalapha emhlabeni eziphathekayo, kodwa kusuke kongame kugqame ubabalo lukaThixo. Bathi abantu bekwazi uba awuphangeli, awuna income kungenelayo, kodwa kuyaphileka. Simane sizibuza sothi ngoba ayiwanda ubani uphila kanjani, kungenxa yobabalo lukaThixo. Sengakolo babalo lungasigcina bazalwane kule nzila ka-2023. Zithi zikhona iziphazamisi ezinokuvuka endleleni ezawuthi umntu akukhuphe endleleni, umane usithi Sathana suka endleleni. Awuboni na ukuba ndiyowuthini? Ndiyowuthandaza. Kuba wena uqunele ekuthinini xa iphela le inzila ka-2023 ube usithi, Nkosi, mna ndiwabonile amadili.
bazolwana inzila yenzelwa cala, yenzelwa isiqu sakho, yenzelwa ikhaya lakho. Le nto ungakwazi ukuyixela ebantwini, uThixo ukunika i-chance. Futhi ke ngoku yile nto ndithi entliziyweni yam kugcwele uba more than ukushumayela ke sihlalisane phantsi, ngoba umntu akayazi noba yintoni le nzila. Uyavuba kuthethwa ngenzila, uyavuba kuthethwa ngenzila kodwa akayazi. Uyabona phaa ekhaya uba nihlala ningabantu abane, kufuneka xa ningena kule lenti ka-2023 nibe nomhlangano wekhaya, nibonisane into yoba nizawuzila ntoni nilikhaya. Kuba le nto iqala kuwe as an individual, inwenwele ke ngoku ekhayeni. Kuba uba nihlala ku-2 rooms anikhange niyithethe le nto yenzila, uzawuthi wena ngo-8 ufuna ukumamela kuThixo, umntu luhlala naye abe emamela generations. Kanti xa niyithethe nilikhaya ukuba kulona unyaka ka-2023 thina into esiyenzayo silelikhaya from ekuseni ukuyowutsho ngo-7 p.m. i-TV yadlala, kodwa ukusukela ngo-7 ukuyowutsho kusasa i-TV icinyiwe. Yinzila le, because kunika i-chance yowucinga. Because le TV siyibukela okokoko, uyowulala ke ngoku usagcwele ii-imaginations ze-TV. Kanti xa usithi siyayivala ngo-7 unethuba lokuthatha iBhayibhile yakho ufunde izifundo nosapho lwakho, nithandaze nonke, kuyowulalwa kuimajinishwa bani uThixo. Ninelungelo nilikhaya lokuzila inyama nilikhaya. Ungathi indinokisela kamandi yona andizuyitya kuba ndithe ndizilile. Kanti xa le nto iyimvano nisithi kulo nyaka ka-2023 silelikhaya siyalizila inyama, siyakudibana nayo ngaphaya, kuba eyona nto siyifuna uThixo asenzele yona kweli khaya ngu-A, B, C, D. Kutsho xa singekafiki naku-40 days wenzila uThixo ayivule iminyango, ngoba nitheni nanilikhaya sifuna le nto kwaye sifuna yona. Athi uThixo tyhini ba-serious, nam mandibe-serious ekubanikeni izipho abazicelileyo. Ze kuzowuthi ke ngoku ekugqibeleni uzizilele wena isiqu. Yonke ke le nzila ihamba nentwethi bawo andifanelekile. I am really not worthy of your grace and mercy. Kodwa noko kunjalo ubabalo lwakho lundanele. Andiboneni into Nkosi uYesu, kuba nezi-finances zam uba bezingamanejwa nguwe ngekudala ndaphalalana. Eli khaya lam ukuba belingamanejwa nguwe noba zikhona iziphene, kodwa ndiyabubona ubuhle nokulunga kwakho Thixo kule nto yokuba undibeke kweli khaya. Ngoku sitsho singene kule nzila iintliziyo zethu zingabuhlungwanga, futhi singene kule nzila freely, singene kule nzila ungakhange uphushwe ngumntu, ungene kule nzila thina xa siye siyenze nzima le nto sithi uziliwe akutyiwa. Kaloku ningabantu beepilisi, kufuneka nitye iipilisi. So amaxesha okutya kufuneka ungawaphosanga, nto nayo mayibe khona le nto uyizilayo. One of my friends eGrahamstown uthi
komnye unyaka badicayida belikhaya ukuba baza kuyizila i-TV bonke belikhaya. As a result, emveni kwenzila abazange baphinde basibone isidingo se-TV kuba umama wekhaya wavela wayofakela u-unlimited Wi-Fi. Bathi hayi mama, yonke into esifuna ukuyibukela emveni kwalenzila umuntu uzayibukela kwi-device yakhe. Ngoba ezinye zezinto siye singabuboni nobulumko bazo noba bachitha abantwana nabazukulwana bethu okanye ziyabakhana. Ndikhumbula mfundisi ubhamla ncoko sasike sanayo apha nge-retreat. Sisithi abantwana siyabavulela i-TV ne? Umshiye bukele opopayi. Uswa ngopopayi ne? Umshiye bukele opopayi. Because usho ukuba phako opopayi akukho nto ingenye qha ngopopayi. And wena ungumzali okanye ungumakhulu okanye ungutamkhulu awubabukeli mosopopayi because uthi into yabantwana. Uthi ke ngoku lo mntu xa esicebisa ndatsho futhi ndayokuyikhangela ndayifumana le nto wayeyithetha. Uthi phaya kwabapopayi sibabukelisa abantwana bethu nabazukulwana bethu ezi zinto sibabalekisa kwezi films zithi sex, nudity, ntontoni, explicit. Ziyabhalwa mosizona. Sithi hayi icima lo TV zikhona kwabapopayi. Qha thina siziniki ixesha lokuhlala simamele language yabapopayi. Then ke ngoku uzamva umntana esiza kuwe mfundisi umkhiva emncinci ezokuthi Granny, do you have feelings for a man? Wothuke urhalela ukuvala indlebe. Lo mntana uyithatha phi le nto ayithethayo? Uyithatha koopopayi abavulwe ngubani? Ngoku singathi sizofundisana kule lenti intoba bawo ndibonise ukona kwam. Ngoba mhlawumbi pha ekhaya ezumzali nawe uye wona ungakhange uqonde. Ngoku Nkosi siqondise konke ukona kwethu ukuze xa singena kule nzila ka-2023 singene verse 8 singabantu abanesidima noba singabantu abalihlazo kodwa uThixo abuye asicoce. Eyona nto kufuneka ibalaseleke xa sinokuyifunda phaa ithi khangela ke nguwo lo umhla okholekileyo, yiyo le imini yokusindiso. So uba usalinde enye, the day of salvation is now. And ukuba khona kwakho apha likusebezela ilizwi likaThixo ukuba bheka enkonzweni kuba yiyo le imini yokusindiswa kwakho ukuze umsebenzi wethu ungabekwa bala. Barayithi bona abantu bawubeka ibala umsebenzi owenzayo. Kodwa uThixo semazulwini yena uyabona imizamo yakho ude nawe uziculele uthi yophelela enkosini yona eyami imizamo kuba lona ihlabathi noba ungazama ngayiphini indlela uba alifuna ukuyibona le mizamo alizukuyibona. Ngoku sizowukhuthazana kule lenti into bana ngabana do not be dismayed, do not be discouraged by ihlabathi elingaku-approviyo. Yithi wena mna ndifuna ukubonana nenkosi uYesu. Ewe kuyo yonke imicimbi siyazicacisa ukuba sizizicaka zikaThixo ngokunyamezela sisezinkathazweni, sisezimbandezelweni nasebunzimeni. Asityhafi kule lenti ka-2023. Athi uThixo kwenye indawo uze ubunzima ozabuva bungakwenzi wethe amandla. So noba sibandezelekile
kule lent ka-2023 noko asityhafi. Noba siyabethwa nditsho sesifakwe ezintolongweni, noba siphakathi kwezidubedube nditsho sisetyenziswa ngaphezu kwamandla ethu, naxa singalali okanye singatyi, zonke ezo zinto sitheni? Asityhafi. So kumazwi onke esiwathethayo kulo nyaka sizowuthi singena kule nzila ka-2023 mfundisi uMkhiva, noba zisenzeke ezi zinto uthi asityhafi. Uthe xa uthetha nam undixelela ngalaa mini kwakusweleke ubrother wakho, wathi andisayazi ngokumfundisa ukuba ifuna ukuba yintoni nale nto. Emzini nam mhlawumbi kufuneka ndishiyeke ndodwa, ekhaya kufuneka ndishiyeke ndodwa. Kodwa ndifuna ukuthi kwezo zinto zonke kule ilenti ka-2023 asityhafi. Futhi asityhafiswa bubunzima esibuvayo, asityhafiswa zizigulo ezisemizimbeni yethu, asityhafiswa ngabantwana abangenzi kakuhle, asityhafiswa kukungabikho kwe-income engenayo endlini, asityhafiswa kukumana abantwana bethu bevula eziwodrophini bebona izinto abagradyuweyitha ngazo kodwa abafumani misebenzi. Asityhafi kulo nyaka, kodwa sisuka sithi zikhona iimeko ezisityhafisayo. Uthi Nkosi, ndingena kule nzila ka-2023 ndisiphakamisile isifuba futhi ndiqinisekile into yoba iyawuthi phela le lenti ube undenzele ngokwezicelo zam, egameni likaThixo uYise, uNyana noMoya Oyingcwele. Amen.